Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәрүәз Рафиҡов. Сибай ҡалаһында инфекцион госпиталь йылдам рәүештә төҙөлә. Яңы ҡалҡып килгән медицина учреждениеһы заманса дауалау ҡорамалдары менән йыһазландырылып, ҡалабыҙ ғына түгел, тотош уралар яғына сифатлы медицина ярҙамы күрһәтәсәк. Әлеге ваҡытта бында тәүҙел эшләштәре тәүлек әйләнәһенә бара. Төҙөлөш барған ерҙә тауыш тынмай. Бында 2 корпусҡа нигеҙ һалыу дауам итә. Шулай уҡ бетон ҡойоу эштәре лә бер юлы алып барыла. Графикка ярашлы киләһе аҙнала төҙөлөштөң яңы этабы башланырға тейеш. 18 ғинуарҙан майҙансыҡта металл конструкциялары ҡорола башланы. Подготовлены бетонные работы под 2 корпуса, соответственно, мы под них уже привозим сегодня ночью металл. 2 корпуста күтәрә башлар өсөн бетон нигеҙҙәре әҙер. Нығытмалар ҡуйып бөтөү менән тимер ҡоролмаларҙы теҙә башлаясаҡбыҙ. Ғинуар аҙағына тиклем стеналар күтәрелеп бөтөргә тейеш. Тотҡарлыҡтар булмаһа, йәғни һауа торошо, башҡа факторҙар ҡамасауламаһа, ай аҙағына тиклем эште күренерлек итергә тырышасаҡбыҙ. Төҙөлөш майҙансығына материалдар өҙлөкһөҙ килтерелә. Эштәр тағы ла ырамлы барһын өсөн техника һаны һәм эшсе көстәр күбәйтелә. Әлеге ваҡытта бында 120 кеше тир түгә. Ямғыһы 40-тан ашыу техника бер туҡтауһыҙ елә. Объект ваҡытында сафҡа инһен өсөн бөтә тырышлыҡ һалына. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Кумышколов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының Ирандык боҙ һарайында яңы тренер эшләй башланы. Сит тарафтан килгән белгес буласаҡ чемпиондар тәрбиәләр өсөн саҡырылғаны. Киләһе аҙнабыҙ ошо хаҡта. Петр Флорьевич Валих хоккейға мөкибән ғашиҡ кеше. Тренер Максим Горкийҙың кешегә ник тиклем талап ҙур булған һайын, уға ихтирам да арта тигән һүҙҙәренә таянып эш итә. Ул беҙҙең ҡалаға Сыктывкарҙан килгән. 40 йыл хеҙмәт стажы булған тренер Мәскәүҙең Спартак клубында балалар менән эшләгән. Уның тәрбиәләнеүселәре араһында халыҡ-ара, юғары континенталь хоккей лигаһы уйынсылары, Гагарин кубогына эйә булыусылар бихисап. Моя задача, конечно, работать, подготовить ребят. Мне доверили 9-10. Минең бурысым малайҙарҙы хоккей уйнарға өйрәтеү, ярыштарға ентекле әҙерләү. Әлеге ваҡытта 2009-2010 йылдары тыуған малайҙарҙы әҙерләүҙе ышанып тапшырҙылар. Нимәһе күңелде ҡыра, уларҙың һаны бик аҙ. Шуға күрә ошо йәштәге балаларҙы бында шөғөлләнергә саҡырам. Һәр берегеҙгә шәхсән алым ҡулланып, хоккей уйнарға өйрәтәсәкмен. Ҡабатлап әйтәм, 12-13 йәштәктәге боҙ һарайында көтөп ҡалам. Петр Флорьевич хоккей уйнай башларға бер ваҡытта ла һуң түгел тип иҫәпләй. Уның тәрбиәләнеүселәренә Салауат Валиев етәкселегендәге хоккей уйнарға өйрәнгән 2011-2012 йылғы малайҙар компания төҙөй. Тренер уҡыусылар араһында һәләтлеләр күп булырға һөйөнә. Киләһе йыл мына көҙҙән алып, уларҙың Рәсәй беренселегендә уларҙың тәүге этаптары баштала. Мин уйлауымса, беҙҙең ҡалабыҙҙа, Ледовый дворецта, боҙ һарайында бөтә уңайлыҡтар бар. Һәм алда беҙҙе киләсәк уйындарҙа мин өмөттәр бағалайым, что беҙҙең команда яҡшы һөҙөмтәләргә ирешер тип. Дилбәр Султангилдина, Фәрүәз Рафиҡов, Руслан Кумышколов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының ижади коллективтары 2022 йыл мәҙәни мираҫ йылын асып, ҡалаштарға йөкмәткеле тамашалар әҙерләй. Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай Башҡорт дәүләт драма театрында ла концерт театр берекмәһендә лә айырыуса йәнлелек һиҙелә. Драма театр артистары ең һыҙғанып бер юлы 6 постановка өҫтөндә эшләй. Артистар ролдәрен үҙләштерһә, костюмдар тегеү, декорация әҙерләүҙә алғы планда тора. Февраль айында тамашасылар хөкөмөнә 2 премьера сығалыу күҙаллана. Флорид Бүләковтың трагикомедияһын сәхнәгә Башҡортостандың халыҡ артисы Азат Нәҙерғолов әҙерләй. Балалар өсөн иһә «Ал сәскә» спектакле ҡуйыласаҡ. Бының өсөн Магнитогорск ҡалаһынан махсус рәүештә ҡуйыусы режиссер Владимир Полторак саҡырылған. Шул ваҡытта беҙҙең театр тик тормай, замандар ауыр булһа ла спектакль театрыбыҙ беҙҙең гастролдарға йыйына. Ул да булһа хәҙерге ваҡытта 24 ғинуарҙан алып Учалы районына сығабыҙ. Учалы ҡалаһында 5 көн ҡуябыҙ спектакльдарыбыҙ һәм районда тороп ҡалабыҙ шахтер спектакле менән. Унан тыш йыйынабыҙ март айында, февраль айында беҙҙең яңы премьералар үтәсәк һәм гастролдарға юлланабыҙ Өфө ҡалаһына. Ҙур гастролдарҙан ул Ханты-Мансийск автономия округка, Сургут ҡалаһына һәм яҡындағы ҡалаларға.
Театрда шулай ук Бердәм Рәсәй партияһының проекты буенча яңа спектакльдер сыгарылсак. Мәдәният усагының музыкаль бүлегендә эштә кайнай. Яңа аранжировкалар эшләнелә, постановкаларга тавыштар яздыртыла. Сибай концерт театр берекмәһендә дә кызык усуры Сибай халык бейү ансамбле яңа программа әзерләнә. Касандыр репертуарда булган бейүдә тергеҙә. Әле күптән түгел генә Сибай концерт театр берекмәһенең бер төркем артистлары Яңы ел байрамдарында халык ял иткән вакытта Гаяз Гаитбаевтың «Йөрәк тулы йыр булгас» дигән концерты менән Баймак, Ялайыр, Әбиәлил районы халкын кыландырып йөреп килделәр. Хәзер инде без егәрлеләр, ябайдар, шулай улар Сибайдар дигән концерт программасын әзерләп ятабыз. Был концерт 26 гыйнвар көне Баймак калаһында буласак. Һәм инде гыйнварның адагында Айгөл Әсәдуллинаның Айгөл иле дигән сольный концерты Әбиәлил районы буйлап гастрольгә сыгасак. Күз уңында тотабыз инде февраль айында Сөмбөл Моратованың сольный концерты буласак һәм шулай ук без республиканың район үҙәктәре һәм авылдары буйлап гастрольләргә сыгасакбыз. Берекмә йырсылары һәм инструменталь ансамбль составы яңы концертларга һәм мюзиклдарга яуаплы карай. Шәхси ижадта уларга ят түгел. Иради төркемдең төп максаты теге тавыш менән йырлау һәм музыка коралдарында уйнау. Солпан баллар театрында репетициялар бара. Кескәй тамашасыларга бында шулай ук бер юлы 2 спектакль әзерләнә. Бүгенге көндә әле Туфан Миңнуриндың Кәрлә мәктәпкә бара дигән яңа әсәрен эшләп ятабыз. Ел буена безнең 3 спектакль куярга тиеш. Был әсәрне сыгаргандан соң безнең алда дургына Пушкиндың сказка Сары Султан, Сар Султан әкияте тора. Онан соң һәр вакыттагыса декабрь айында без яңа елга балаларга арнап яңа ел машыгыларын куябыз. Ана шу 3 спектакль планда тора. Уларды үтәрбез дейбез. Шул вакытта Бердәм Рәсәй программасы буенча безгә елда акча бүленә торганы, әгәр дә быел да бүленә, оның бүленгән акчаны тагылабыз, зур гына спектакль куясакбыз. Шулай итеп, калабызның мәдәни усактары яңа елда куллаштырды һәм кунакларда яңа тамашачылар менән таң калдырырга әзерләнә. Уларга иҗади үрдәләре эшләрендә уңышлар теләйбез. Фәрваз Рафиков, Руслан Көмешков, Рибов Карпова, яңалыктар. Бұл бүгінгі көндәге бөтә яңалыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрваз Рафиков эшләнәм. Безнең бөтә сыгарыштарҙы Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә карай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.